I ku awor aki den kuadro di Landspakket nos tin un plan aprobá pa revisá tur e provishonnan ku nos tin aktualmente riba mesa ku nos ta traha kuné den kuadro di e henter e sistema di ònderstant i wak e funshonalidat, wak si e revishon e provishonnan aki ainda ta aktual, nan efektividat i bini ku rekomendashonnan tambe pa mehorá henter e sistema di ònderstant. Den e kuadro di reforma aki naturalmente mester adaptá e lei di ònderstant eksistente tambe na e situashon i nesesidatnan aktual i nos mester introdusí òf adaptá e provishonnan aktual ku tin riba mesa pa e personanan ku ta risibí un ònderstant por reintegrá no solamente den nos komunidat pero tambe riba merkado laboral. I nan chènsnan ku e reforma aki mester bira mas grandi di manera ku nan posibilidatnan riba merkado laboral ta bira mas favorabel. Tambe mester mehorá e sistema di ehekushon i otorgamentu di ònderstant pa garantisá ku esnan ku ta risibí e ònderstant aki realmente ta esnan ku meresé e ònderstant aki tambe. Dus, nos tur sa ku na momento ku bo tin ku hasi adaptashon di lei, esaki ta tuma su tempu. Anto komo antesala riba e reforma aki ku mi a kaba di menshoná, nos a traha riba un proyekto piloto. E proyekto yama E Hoben E Relevo, ku tambe ta den e proseso pa risibí su konsehonan. Anto, dikon E Hoben E Relevo? E hoben ta nos futuro i ta e hoben aki ratu tin ku tuma e batuta i sigui kana ku esaki. Dus, 500 hoben lo bai partisipá na e proyekto piloto aki entre 18 ku 30 aña i ku ta risibí un ònderstant. Dus, e 500 personanan aki tin ku sigui un trayekto obligatorio. Kiko e trayekto ta enserá? E trayekto ta enserá ku e hoben tin ku hasi un assessment pasobra nos ke haña informashon korekto di e hoben aki di manera ku nos por haña e informashon aki pa pone tambe riba e trayekto korekto.